Selamat datang di Gamat Gold 99. Dapatkan layanan dari kami. 1. Kirim barang dulu sampai baru bayar. 2. Garansi 100% uang kembali. 3. Harga termurah se-Indonesia dan diskon eksklusif. 4. Jaminan gratis tukar barang baru jika segel rusak. Batuk gatal sembuh dengan kurmaku. Nama, Siti Hasanah. Keluhan, batuk gatal. Sebelumnya saya sering mengeluh gatal batuk-batuk ke cucu saya. Lalu cucu saya memberi saya sari kurma-kurmaku. Sebelumnya saya juga makan sari kurma merek lain bukan dari kurmaku tapi tidak rutin. Cucu saya bilang saya harus rutin minum kurmaku. Akhirnya saya coba rutinkan. Alhamdulillah belum habis 1 botol batuk gatal sudah tidak terasa lagi, bahkan tiap pagi saya minum sebelum olahraga jadi kenyang dan berenergi padahal belum makan, saat makan pun jadi lahap. Tidur juga jadi enak, pas bangun tubuh terasa bugar. Terima kasih kurmaku. Nah, ini dia salah satu produk herbal dari perusahaan kami yang sedang booming saat ini, yaitu kurmaku. Kurmaku adalah produk sari kurma terbaru yang terbuat dari sari pati kurma asli pilihan dan dipadu padankan dengan madu berkualitas tinggi. Harga kurmaku, Rp 50.000 botol. Isi 350 ml. Cara pemesanan, ketik format sebagai berikut ya. Ketik GG9KU. Jumlah botol, nama lengkap, alamat lengkap, no HP. Lalu kirim ke nomor WhatsApp GG9KU 100 botol. Ramdan RT, nomor HP 08123778XXX. Kirim ke WhatsApp 082240747374. Disclaimer, Produk herbal kurmaku aman dikonsumsi karena berlegalitaskan BPOM dan halal dari MUI. Adapun cepat lambatnya respon obat pada setiap individu berbeda-beda, tergantung pada kondisi tubuh, tingkat keparahan penyakit dan juga keteraturan pemakaian. Salam sehat.